Hello, kong it lawm le ngual ka Zomipihte i dam kim tek hiam? Zomi le Zomi ka YouTube channel panin a thakin hong muak kik ing. Tuni June kha 11, 2026 ni-in thuthang tuamtuam, thuthak tuamtuam ngenna hong nei kik ning. A beisa huna hong etsak lawm le ngual ka Zomipihte le video subscribe hong bawlsak a hong meksak, comment hong pia lawm le ngualte na vekun na tungah lungdamna hong ko in. Tua ciangin ah ka cin lohna ahi nisimin ah news update na kong neih theih lohnate hangin ah zong a thakin hong thum phapha ing. Tua i news ngen dingte a pat pan a tawp dong nong ngaihsak nadingun a thakin hong thumin news ngenna kong nei kik ding hi. Tuni a news ngen dingte ahih leh Chin State sung khanglam Kanpetlet Mindat Matupi lam kidona pen nasia mahmah a, tu tadin ah mipi ngalkap PCU, PCA mipi ngalkap lam panin ah amau pangkhawm siam uh ahih manin SAC Kawl ngalkapte a nang zo lai phot uh hong suak hi. Ahi zongin ah jet fighter ci zel ni, jet fighter tawh vanlam panin Kawl ngalkapte in ah na huh zel uh, bom khiat zel uh ahih manin ah mipite a dingin lauhuai in, mipi ngalkapte a dingin ah lauhuai in gimhuai mahmah a, tua hangin PCU, PCA makaipite lam panin ah mipite tungah ngetna nei uh hi. Bangbang hi zong tu laitak pen sepkhiat hun, pankhop hun le thunget hun ahi hi. Tua ahih manin tu laitak ah i ngam sung buaina pen mipite mah in ma hong panpih a, nong huh nading uh sum le pai tawh ahi zongin, tha le ngal tawh ahi zong, thungetna tawh ahi zongin ah nakpi takin hong panpih lai un ci-in PCU, PCA makaipite lam panin ah mipite tungah zaksakna le ngetna nei uh hi. Kanpetlet Mindat Matupi ngam sung tengah vanleng tawh ni khat bekbekin ah thumvei livei pongman takin bom a na khiat ngekngek uh hi a, ahi zongin ah PCU, PCA lam panin mipite tungah zaksakna na nei khawl zo a, tua in bang hiam cih leh ngaltai dingin ah mipite tungah zaksakna an neihsa uh mah bangin amau mipite ngaltai khinta uh ahih manin ah bom khiatna huhau in mi a si a liam pen um buang lo cih thu kiza hi. I Zongam Tedim District sunga thupiang zani June kha a deni 10 ni a thupiang in ah bang hiam cih leh Pamang a kici ZRA commander khat ZNA Zomi National Army te in hong thahlupsak hi ci-in ah social media tuamtuam ah thang mahmah in i lungsim linglawng in a kipatau mahmah hi. ZRA EC lam pana media pi khat ahi Joshua Zomi page panin ah bang kimu hiam cih leh a thatte a kipan, a thatte mi nih cihte a kipan a min tawh ahi zongin ah ngenkhiatnate a kipan social media tuamtuamte ah kimu a, ZNA Zomi National Army te in ah ZRA EC commander khat Pamang hong thahlupsak uh hi ci-in media tuamtuamte ah i muhna hangin ah kidah mahmah a, Zomi bup nakpi takin ah kipatau in kidah mahmah hi. Bang hang hiam cih leh ZNA le ZRA EC te pen a kipawl dingin a kilam en bek tham loin a kipawl ung ci-a thu a ngen zel ahi uh hi. Tonzang a lak kik lai un zong Laitui lamah ZNA te in ah CNA ngal huh ding hong paite buaisakin a kap uh cih thute zong i zak tak ciangin ah, aw, ZRA le ZNA pen a kipawlkhawm theih ahih manin nakpi tak lungdamhuai i cih cih kawmkal ah zani a thupiang mawk pen Zomi sung kidah in lamdang kisa mahmah hi. Hih bang danin ah thautawi thak khat hong piangkhia in tuate in ah thautawi a Zomipihte mah hong kap hong that mawk leh bang khuasuak ding hiam ci-in ah Zomite kipatau in i mai zong a zum ahi hi. Bang hiam cih leh hih thu pen namdangte in ah hong thei zenzen leh amau le amau zong kilem lo, amau le amau zong kithat kikap ci-in lawmte in ah hong nuihsan lel ding ahih manin ah mite nuihsat pen maizumna ahi hi. Ahi zongin tuni June kha 11, 2026 ni tak ciangin ah ZNA, Zomi National Army lam panin ah theihsakna ci ding maw, lai suahna hong nei khia uh a, tua pen hih Pa Mang sihna tawh kisai-in ko ZNA lam panin ah khut ka khial kha kei uh hi ci-in statement thohna hong nei khia uh hi. Tua hangin ah nakpi takin i lungdam hi. Bang hang hiam cih leh ZRAC media lam panin ahih leh ZNA te i hong kaplupsak hi ci-in a kingen pen thukikna om lo ahih manin ah ZNA te i thah mah kisa in ZNA te tungah kikhasia mahmah khin ta hi. Ahi zongin ah ZNA lam panin ah thu hong suah uh tak ciangin ah amau ahih loh lam uh siangtakin hong ngenkhia thei uh a, Zomite sung nakpi takin ah lungsim kitheihkhelhna, kitelkhelhna omte a daituam dingin ah i lamen hi. Hih a lai suah uh mah bangin ah ahih loh lam uh hi takpi le i ut takpi hi. Ahih loh ung pen i ut pen ahi hi. Ahi zongin thusim um a, vai khat peuhpeuh a im khawng ahi uh le bel, tua bel Zomite sungah meima lianpi hong piang toto ding pen i lauh penpen ahi hi. ZNA lam pan a thusuahna ah ahih leh Pa Mang a thatte pen ZNA lam panin ah a kician zaw in kikan lai ding a, a thatte a kitheihkhiat ahih leh nakpi takin dan kipia in ki-ensan ding hi cih thute zong a mualhuai mahmah lai statement hong thohnate hangin i lungdam mahmah hi. Chin media pawlkhatte in ahih leh amau i ngenkhiatna bang om hiam cih leh ZRA le ZNA te nakpi takin ah Laitui khua kim lamah kikapna um a, ZRA EC lam panin mi khat Pa Mang in ah hong nusia cih danin thuthang tuamtuamte ah kizel mang khin ta lailai hi. Tua ahih manin mite theihna pen ZRA le ZNA, Zomi National Army te kikap ci-in ah thuthang khin zo a, tua ahih man hih pen a kikap zong hi loin khat le khat kiman a, kibawlsiatna le kivuak, kisatlupna, kikaplupna a piang na panin ah tua sangin a nasia zaw phuaih, pawlkhat le pawlkhat, phuaih khat le phuaih khat kikapna, Zomi National Army le ZRA EC te kikap hi cih bangin thuthang tuamtuam um zaw lai ahih manin ah hih pen Zomite a dingin ah maizum huai mahmah in ah sup huai mahmah ahih manin hih bang danin thautawi kikawmkal kikapna a om het loh nadingin Zomi le Zomi unau pata sanggam u le nau bekbek i hih manin kikap loin ah i kidem diamdiam ding pen a thupi pen hi ci-in hih laitak mun panin deihsakna i pulak hi. Bek tham loin ah nungkal mahmah in Mansawng lei Meitei ngun kanna leipi Laitui le Tedim kikawmna leipi pen thautawi kipawlna a kithei lo mi pawlkhatte in ah mei tawh kap cih thu thang tuamtuam kiza ahih man hihte hang zong nakpi tak i Zogam sungah bad news tuamtuamte kiza toto ahi hi. Tua hi in ah hih Mansawng lei kikapna vai-ah zong pen kua kap hiam cih pen tuni dong ciang kicianin a kithei um lo a, PDF Zoland media pawlkhatte in ah ZRA EC te i kap bawlsiat hi ding hi ci-in tua bulphuh in ah amau in phawsih a, ahi zongin ah media tuamtuamte ahih leh a min kingen thei lo thautawi pawlkhat peuhpeuh i bawlsiatna hi ding hi ci-in kingen tek hi. A beisa 2024 kum kim lai-in ah hih lei pen khatvei nasia takin kikapsia ngei zo a, Tio Rihkhawdal a kilak khit zawh a sawt lo-in ah hih Laitui lei pen a kikapsia ahi hi. Hih pen pawlkhatte in ah CNA te phuah hi ding hi kici a, pawlkhatte in SAC te hi ding hi ci-in tuni dong ciang thu a man kithei zo nai lo hi. Tua mah bangin ah tu-in Laitui lei pen hong kikapsia kik leuleu ahih manin hih Laitui lei a kisiat a kipat cil a khatveina in ah a kisia khinsa pen a kitawn kik thei dingin Laitui khuamite hanciamna tawh nasia takin ah lo-api thatang a val a mawknan zangin lei a bawl uh hi a, tua lei a bawl khit uh ciangin ah a deinate mawtaw tuamtuamte hong pai thei kikin Tedim le Tio, Tio le Kalaymyo kileh in ah sumbawl paibawlte hong kileh kik uh a, hih lei bawlna ah minam thautawi a kipan PDF thautawi tuamtuamte huh bek lo napi a bawl khit uh ciangin ah tua lei bulah siahkhon dingin a kituh mi na tam mahmah kik leuleu hi. Tua lai munah CNA CC te phuai pawlkhatte na zong tua lei bulah siah dongin na om ngei zo a, tua ciangin ah PDF Zoland te a kipan a tuamtuamte na hih lei bulah sumnak danin ngakin kipawlna tuamtuamte umin tuni dong ciang hih lei bulah mi thautawi pawlkhat a na om den ahi hi. Hih lei siatna hangin ah a kinuah tuamtuamte sung panin hih lei a kapte pen a kap masate lo ngal kuamah dang hi lo ding hi cih thu pen mipite muhna ahi hi. A beisa a a kap masate mah i bawlsiat le kapsiat hi dingin ah mi a tamzaw thamthamte in ah lametna tek ngenkhia uh hi. Tua ahih manin hihte pen tulaitakin SAC te pen Laitui lei lamah tungsuk nai lo ahih manin tua kim a om Chinland Council khutnuai a om PDA maw, CDF Hualngo te maw, CNA te maw, CC kipawlna sung khat peuhpeuh le CDF Tonzang te maw khat peuhpeuh pen hong hi kha ding hi. Bang hiam cih leh hih Laitui lei kikapna a kingawh ZRAC te na pen kap peuhmah lo ding hi. Bang hiam cih leh Tedim khuapi zong a dalte hi a, Tonzang khuapi zong la kik in ah a puahphate hi a, Zongam sunga van hoih, na ngil, na hoih, mihing nuntaknate a kipan a kem a dal, a khoi, a kem cingte ahih manun ah ZRAC te na Laitui lei pen kapsia peuhmah lo ding hi cih pen mipite i upna le theihna ahi hi. Tua ciangin ah Kawlgam sung thuthang thuthak lamah pai ni in ah, Kawlgam sungah thuthang tulaitakin ah Naypyidaw ah Hlutdaw sungah Sianni a kicite in ah Kupai, Sianni Kupai Ohchoh Khuen cih Naypyidaw Hlutdaw ah thusunna le ngetna nei cih thu kiza hi. Hih Siannite Kupai Ohchoh Khuen independent a ngetna ah pen Siannite upna Manli ahi zongin, Naka Tawngtan ahi zongin, Chin Pyine khanglam, Chin ngamngi ahi Kalaymyo zong huamto in ah Khampat Tamu dong ciangin ah huamto a, tua ahih manin ah hih Siannite independent a ngetna uh pen Kuki numeite khat in ah kankuatna nei ci hi. Tua kankuatna sungah ko Kuki numeite, ko Kuki mite in ah Kali Kabaw sungah tang a tawna a tengte ka hi uh a, ngalpi nih lai, Japan ngal hun lai pekpek panin ah hih Kalaymyo ne le Kali Kabaw ah Kuki minamte a om khin pekpek ka hi uh hi, ci-in ngenna nei a, hih pen Siante, Siannite in ah independent a ngetna sungah a ngam ngette uh pen amau ngam hi lo hi ci-in kankuatna nei hi. Tua mah bangin ah ei Zomite in zong voice i neih ding kitangsam mahmah hi. Ei Zomite pen Kalaymyo ne huam sungah zong a tam lam pawl i hih manin ah Zomite in ah zong hih Shan-nite i independent a ngetna uh pen kankuatna nei-in voice i neih ding pen thupi mahmah ding hi. Tua mah bangin ah Nagate in zong Shan-nite i kupai auhchuh khuen a ngetna uh pen Naga tawngtan Khanti Khumilen lam zong huamto mang ahih manin ah tua huhau in Naga, Kawlgam sungah Nagate in zong hih vai pen ko zong ka dai um mawk kei ding uh hi ci-in ngenkhiatna nei uh hi. Tua hi-in ah ei Zomite zong independent a kingen nuam hi a, Zomi state, Zogam state cih dan khat, Zomite in ei le ei ki-ukna independent khat a kingen nuam ahihna sungah hih Shan-nite nget bangin ah eite i nget sawm kei a, Zomite tenna mun le ngam teng pen Zomi state, Zogam state ci-in ah a kingen nuam ahih manin ah hih pen hong kankuat a om dingin ah kilamen lo a, Zomite in ah pangkhawm semkhawm in hanciam khawm leng Zomi state, Zomite kipumkhatin i khantoh nop laitak ahi hi. Ngensa mah bangin ah Thantlang ngam sunga bom kikhiatna ah pen CDF Zophei headquarter pi pen tuni June kha 11, 2026 ni-in nasia takin SAC Kawl ngalkapte in bom khiatna na nei uh hi. CDF Zophei Thana Chok pen SAC Kawl ngalkapte in a jet fighter sagih kim tawh amau i munpi nakpi takin bom khiatna na nei uh a, tua bom khiatna huhau in CDF Zopheite lam panin ah mipi ngalkap li le nga bang a liam om kici hi. Tua ciangin ah mihing nuntakna a bei pen Siamah Van Dawt Cin, tua nu in a nuntakna bom khiatna hangin ah a munah hong nusia pah kici hi. Amah pen Van Dawt Cin pen Mungzua ah upadi sang kah in a man khat hi a, tia tuci lam nasepte zong len kawmin ah a um ahi hi. Amah pen nurse khat maw, nurse khat siamah, zatui zaha lam zong a siam mahmah khat, zatui sut lam zong a siam mahmah khat hi a, CDF Zopheite i nurse maw, nurse khat zong ahi hi ci-in ah kici hi. Tua hi a, tu laitak pen Chin Pyine bup pen SAC te in ah hong control zo dekdek uh a, tu laitakin Kanpetlet, Mindat, Matupi lamah a sim laitak uh hi-in, zo taktak lo ahi hang bom vanlam tawh limdo mahmah uh ahih manin mipi lam pan zong zawm, SAC lam pan zong zawm tuaktuak uh a, ahi hangin ah SAC te Kawl ngalkapte paidan zia pen loh theih loh in ah lak sawm uh ahih manin Falam a do mah bangin hong dodo in ah hileh a sawtsawt ciang mipi ngalkap lam panin khahsuah veve dingin ah kilamen hi. Bek tham lo in ah zani June ni 10 kim a zong pen Kalaymyo le Tamu kikawmkal lampi dung tengah khanpap lam khawng ahi zongin ah kikapna nasia mahmah kici a, tua kikapna ah Tamu lam dunga khua le tuite pen mipi tampi tak ngaltai uh a, tua ngaltaite pen India ngam lamah a tai mi tampi um hi mah se tele, India ngama Assam Rifle kici tuate in ah ngalkapte in ah mipi ngaltaite paisak lo, India ngamah lutsak lo, khakcip sawnsawn uh cih thu kiza hi. Tuate ahi hangin ah Kawl ngalkap, SAC Kawl ngalkapte pen Assam Rifle te in ah India ngam lamah mi 100 kim na lutsak uh a, India ngam sung panin ah Kawlngam lamah Tamu lamah SAC Kawl ngalkapte pen lehlut kikin mipite umna ahi zongin mipi ngalkapte ahi zong a sim mingin ah amaute a na lut kik uh cih thute zong kiza hi. Bek tham loin CNA, CNF, CC te i mun khat, camp khat, mun khat pen C3 a kici pen zan hal masa in ah SAC te tawh nakpi takin kido in SAC te in ah C3 camp, CNA te camp khat pen nana luak thei in tua C3 camp mual pen CNA te nungkikin withdraw ta uh hi cih thu zong kiza hi. Tua hi in ah bek tham loin ah Thantlang zong pen tu-in SAC te lut to kik uh a, Hakha khuapi panin ah Thantlang lam a paito SAC te pen Thantlang tung khin ta uh hi kici hi. Tua ciangin ah nunga CDF Hakha, CDF Hakha te makaipi nih kikaplupna vai tawh kisai in ah tua huhau zong hi kha ding hi. CDF Hakha sung panin ah a khawl mi khat pen CDF Hakha te in ah lehmatsak kikin bang muanmawhna um hi ding hiam cih kithei loin manin huahin that cih thu thang um kik leuleu hi. Tua hi in ah mipi sungah ahi zongin ah tulaitak SAC Kawl ngalkapte i ukna buluh khit zawh a sawt lo mipite kiso in mipi ngalkap PDF tuamtuam, CDF tuamtuamte hong dingkhia in kilawp mahmah a, ahi zongin ah mipi ngalkapte le mipi ngalkapte amau le amau kikap kithat kihua kisim hih bang danin ah i tawlanzi pen pai toto ahih man mipite pen dah mahmah in Falam mite zong tu-in ah Falam mipite kuaman hong khem zo nawn lo ding hi ci-in ah kuku ta uh hi. Amau pen khem tuak kisa uh a, Falam ngam Falam khuapi a siat dikdek tak ciangin ah tu-in SAC te in ah Falam khuapi pen hong la zo kik uh a, luang tampi khamin Falam khuapi a la kik uh ahi hi. Tua hi in ah tu-in ahih leh Falam khuapi puahphat nading ahi zongin, Tedim khuapi ahi zongin, Tonzang khuapi puahphat nading ahi zongin ah, Tahan Kalaymyo van, Kalaymyo ah van tampi hong tungto ta kici hi. A beisa hun ah tun, a beisa hun ah zong van tampi tung khin a, tu a nih veina pen van tampi mah hong tun beh ding hi ta hi. Tua hangin ah Falam mipite zong hih Falam khuapi puahphatna pen kuamah a kinawngkaisak nawn lo dingin kingen uh hi. Amau zong kuaman hong khem zo nawn lo ding hi. Falam mipite pen kuaman hong khem zo nawn lo ding hi ci-in ah awng awng uh hi. Tua hi ciangin Chin Pyine zong pen a buaibuai dingah utte pen mi khem a tuakte hi a, bekdam loin ah Tonzang zong pen zo mungmung in ka la kik ding uh hi. Chinland Council te tawh, Chinland Council ngalkap te tawh Tonzang pen a sawt loin ah kila kik ding hi cih thuthangte zong um zel ahih manin hih vai tawh kisai in ah mi khem a tuak i hi kha diam? I ngam i khuapi pen lak, suklak toh pen bangzah tak nitna ahi hiam cih pen i theih ding i tangsam hi. Tuni a i news ngen ding tua teng ci ni in ah, news khat hong zep hong helh lai pak ning in ah, tu laitak Zangkong khuapi sungah a dahhuai mahmah thupiang pen naupang kum 13 a pha khat pen ni sagih bang mang dide in ah, hi lo, ni nga bang mang khin ta. In ahi hang a luang kimu a, tua pen a dahhuai mahmah, a zumhuai mahmah thu khat ah bang hiam cih leh tua naupangpa pen kum 13 khawng a pha pan naupangpa pen a luang kimu ciangin ah a luang doctor-te in ah a vel uh tak ciang a tua naupangpa pen a kipawngsual ahih lam le mi thum le li bangin ah pawngsual a, sex lam a zatpih khit zawh cianga sia buannawng sung a pai uh cih thute kiza hi. Tua bek dom lo inah news khat zong Malaysia tulaitak hot news mah khat a bang hiam cih leh, lia cingkhawl nuam, lia cingkhawl nuam a kici nungak kum 23 kim a pha pan pheng pen Malaysia in that thumna kim paninah tuak sukin kisihbawl kici hi. Tua kisihbawlna a hang pen lawm ngaih khat nei-in pasal tangval, tua pen zong a sawt zong hih tuak lo hi. Media tuamtuamte a genna pen kal khat khawng a kingai pan pheng pen a lawmpa inah khen hi ding hiam, kiseihpiatsak inah a lungsimna ahih manin zu dawnin tua tak cianginah kisihbawl a, in that thumna pan a tuaksuk pen a kisihbawl nu pen si lo inah a khete kitanin zato kipuak hi kici hi. Dahhuai mahmah hi. Hih bang daninah Zomi nungak, Zomi tangval te hih bang dana i om pen dahhuai mahmah hi. Khatvei thu ngaihsun pha in hoih takin i nuntaknate i kikep ding kitangsam a, i nu i pate inah kum tampi i suah pana i nungak dong, i tangval dong ong kep ong khoi, an ong pia, i ek, i zun i ekte ong siak a, ong kem ong khoi, ong it mahmah i nu i pate hih bang dan i gamtat cianginah bangzah tak i nu i pate dah in maizum ding ahi hiam? Tua hinah kal khat khawng kim bek a kingai pan pheng tangval khat hanginah na nu na pate na kum tampi ong buaipih, ong vak, ong khoi, ong kep, na zun na ek ong siaksak, na nu na pate itna le amaute i ong khualna pen nang bangmah lo a a mawk beisak hi lel i hih maninah kikepsiam mahmah kul ding hi. Tua hi ciang mailamah Zomite lawm kingaihna hanginah kisihbawl a kipan i nuntakna a tuamtuama i kibawlsiat loh ding pen hoihtakin kingaihsun pha ni ci-inah a ngen phapha nuam ahi hi. Tunia i news ngen ding tua teng hi ding hi. Hong ngaihsak lam le ngual kha Zomi mipite khempeuh tua nakpi taka lungdam. Kong nget nop lai-inah subscribe hong bawlsakin comment te zong hong at unla, tua ciang like le share tawh zong tha hong pia un ci-inah a thakin kong thum phapha nuam hi. Ka Zo mipite na vekun lungsim pumpi kha cidamna Topa a tawntung hong pia in hong guankim tek ta hen. Lungdam, bye bye.